Eh, antahlah. Karambia, karambia. Kok ndak dek ang tak lamak sadolah tu. Kok ndak dek karambia ko tak lamak. Dapek ilang san jaso karambia. Kini tingga sabuk lai, karambia lah pai. Sabuk sen tingga lai. Karambia lah pai. Lah baiak manyanang sana. Ndak ado takana lai. Eh, karambia. Nasib karambia, karambia. Kecuali mangarambia, sa ndak ba, ndak dikana. Kok lah mangarambia, sa ndak dikana, ndak ba, ko nasib karambia. Eh. Tadi den pai baburu pagi tadi. Katu baburu pagi tu, dek lamak kaja lah, sampailah ari katu tu jam 10 siang. Basobok den tukang sinso. Ari? Ah, berang lah nyo ka den nah. Ah, nyo berang ka sinso. Awak kan pai buru tadi nak. Ah, jadi basobok kang sinso ko, anjiang awak sadang lamak bakaja. Nyo manyinsonyo, yo, nyo memang itu kan ekonomi urang, usaho urang, kan ndak bisa doa dah nak. Ya. Tapi ndak pangartian saketek lah nyo dah. Sadang sinso salah managahan nah. Oh, awak baburu tu, jan, misalnyo, matilah sinso dulu, atau kayu tu jan ditabang jo. Ya. Banjir nagari dinyo. Ya. Jadi, arti katonyo, kalau bisa nak, mangaratilah kato-kato tu saketek nan kito, sarupo sinso ngecek kan. Ya. Dio kato itu. Yo, kok makan, kok ka makan, kok bacarito. Yo, danga lalu, dah makan tu mah. Lah nyo kecek di sinso tu kan. Ha. Baru nengko kan. Jan, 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 jan. Jan, jan, jan. Jan makan je nyo ka. Jan, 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 jan. Jan, jan, jan. Jan, jan, jan. Jan ditabang jo kayu keceknyo. Jan dibunian urang sadang buru, suruah anjiang urang tagaduah keceknyo. Nan mangarati dah, mangareh awak kinyo mah. Jan pikia-pikia lah, dan ko ngareh lah, kinyo pai den caliak den arak-arak piriang sana tingga den. Badan den bi kuruh, iyo, dago-dago, ka malawan inyo. Ado giliang kapalo den inyo, den rang kan sinso den cek den. Dia dah pikia den, bah, lah nasib den, den. Ah, suaro anjiang awak dah tarang, kaja dah. Anda nyo kecekan sinso, dan ditabangnyo kayu, tabangnyo ko banjir nagari ko kan. Nah, ciek nan kaduonyo itu lo. Model tantang diri awak, ka awak manangan anjiang kaja tu. Yo. Manangan anjiang kaja tu. Ndak dikecekan di sinso kan. Jan, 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 jan. Ndak tarang kaja dia. Ah, dah tu dah pai jalan ka bawah lai. Ah, deh. Panik den tu mah, den lamo nunggu anjiang tu lah pulang lah anjiang dia. Eh, lai bakaja anjiang dia. Den patang ndak kaja kan dia, den baru pagi tadi. Iyo. Ah, tibo di bawah awak lah, nan agah di binatang nah. Ah, oke. Ah, baru lah nan magah dia lai. Urang mambiak karambia. Baco baru, eh. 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 Ya kan? Eh, gitu baru kan. Eh, gitu kan. Iko baru mangalai iko aja den. Bagak baru anggai aja den. Kan? Eh. Yo makan lalu jam carito, yo. Danga lah den mangecek lu. Urang pi syuting. Syuting, ndak syuting urang dah. Ah, sudah tu. Alah, kato itu tu, anu masalah baru tadi. Tu batanyo den. Arti kato den ambiak sahikmahnyo. Ah, ceknyo. Tu, ini batua-batua baru tangannyo paua baru lah. Ah, keceknyo rupo kan akan den mambiak karambia. Ah, jadi? Bodoh rasonyo awak kecek baru. Ah. Baa kok bodoh, ndak nan punyo parak karambia awak nan manguaso urang, urang mirik baru sana manguaso. Iyo. Kok ndak ado inyo tu ndak bambiak karambia dah. Batua. Sinso lah managannyo dan jan, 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 yang panjak salah sorang mangadu panjang ka beko nak. Iyo. Contoh lah kalau mamubak karambia awak nak. Mambiak karambia. Dalam 10 kalua tigo. Iyo. Ndak duo. Ha? Iyo. Sudah tu kubaan sakali, cek awak kan? Upah kubak lai. Oh, upah kubak lah lai. Nyo ambiak lah duo ciek dalam 10. Iyo. Berarti lah ampek dinyo. Iyo. Bako manjua lah kinyo lai. Iyo. Dalam 10 dapek lah dinyo labo duo. Iyo. Berarti ampek untuak awak lai nah. Iyo. Makonyo bitu nah ado baru. Eh, ongok keceknyo. Eh, jibian baru, ya. Bodoh. Eh, ongok keceknyo kan. Dia pikir-pikir kata iko lah gaya cek tu. Ah, dah tu ndak lamo sudah tu, den pai den ka bawah. Kok baruak mah itu, iyo bodoh jo raso awak punyo karambia. Kok senso tu lah batabang dah, ndak cagak dah labo dinyo dah. Awak nabang awak dah barakubik sen dapek lah dah. Ah, tu nan baperangan ka urang tadi tu, ah, tu. Jaleh anjiang nan dibawa jo kecek baruak, baa ka urang tu. Ah, indak anjiang nan bawa kecek baruak dah. Kadang-kadang urang main bon salah lah. Oh, iyo. Antah ma nan bodoh, antah ma nan cadiak. Oh. Awak punyo karambia kadang-kadang kan bangga lah, kan. Iyo, iyo. Eh, urang baruak ambiak karambia den. Iyo, iyo. Urang baruak, ado urang dikecek, tapi urang ndak urang baruak dia nak. Oh, dah, tolong ambiak karambia den. Tu apak bitu ah. Ruponyo antah ma nan cadiak antaro itu. Tapi dipikia nasib tu bagai-bagai ndak. Bako dia makan dulu ah. Ah, pikia nasib ko nan bagai-bagai takana di den nak. Ko takana nasib karambia. Nasib karambia ko yo sadiah awak. Ko tibo dah nasib-nasib kito-kito ko nasib karambia lah malang deh. Padohal ndak karambia ko paguno sadolah. Kalau pucuak gunonyo untuak katupek, untuak a kan ndak? Ya. Ha? Bisa untuak atok daun bagai. Ya. Isinyo? Kok lidi bisa untuak ka sapu. Ya. Isi tu. Kok karambia mudo dikukuik bisa ado dimakan. Kok karambia ko ditonton ndak? Kok ndak di awak ndak bapisah urang dah. Kok ndak di awak ndak jatuahnyo dalam kumpua-kumpua di tandan, maambiak ndak dalam tartik dah, baju baruak dah ndak barimbek ka bawah. Tibo di bawah, tibo manantun ah sagalo macam dah. Ah, tu kalau tibo di batu nanti, tibo di agai ndak sopan caro maambiaknyo dah, balambin salah ka bawah nan nasib karambia kan. Kok dapek yo, kana aja lah jaso karambia kan. Bek karambia pikia ndak, ka paguno sado kok batangnyo bisa untuak ka tonggak. Ha? Paguno sadoalahnyo. Ya, ya, sakali-sakali. Kok urek-nyo bisa untuak ka ubek. Iyo, nah, sakali-sakali tan nanti jo kapalo. Ah, dah, ana malang bana dah. Yo danga lah baru tu. Kok naiak dah tensi danga. Ah, bangke kan, ah, kironyo nan karambia ko. Nah, tibo di bawah bakubak lah nah. Ah, bakubak jo lidi bantak lah tu. Sudah tu bakapiang lah lai. Pado sabuknyo paguno, tampuruangnyo mak urun ngalih tampuruang kuah. Ko satu lah ngalih tampuruang. Mak repot kan indak ngalih santan kan. Oi, mangkok di kapiang nan isi dalam tu paguno di. Yo danga lah den kecek den maro lo. Bako nan tampuruangnyo bako baambiak dah ko tukang baka tampuruang, ko bos tampuruang nan santan iko lah muaso ya. Nan sadiah wak nasib karambia ko ndak. Nan nasib tu sudah tu, kok nan sabuk, cubolah dagiang tu, abusan aia ko ndak abuih dagiang. Ah, iyo, iyo. Ha? Iko ndak, kok mambuek samba pisang, umpamo kan kolak pisang, cubolah ndak ado karambia kok kolak pisang namonyo, contoh. Buek samba dagiang awak, gulai dagiang. Ya. Buek samba jariang, gulai jariang. Buek samba ikan, gulai ikan. Buek samba cubi, gulai cubi. Nan ndak tasabuik dah. Ndak tasabuik dah samba, apo, gulai karambia kan ndak ado dah. Ndak ado dah. Ndak ado takana saketek, dikana-kana ajo lah jaso karambia kan. Kok umpamo ado aruih nan lah tadulu, kok ado nan lah mabeh awak, eh. Kok ado arato ciek jo duo. Jadi kok ciek jo duo nyo tingga nan arato dek nan dulu-dulu, dek nan si karambia tadi namonyo, kana ajo lah aruihnyo jo doa. Ha? Kok awak bitu umpamo ndak, kok seandainyo awak jadi, kok ado lah jaso karambia ko. Urang kok diimbau karambia apo ka berang? Iyo, berang urang diimbau karambia, tapi jaso karambia ko kana. Iyo, nan mambuek awak samo karambia ko lah kini ko. Ah, kadang-kadang ado sabagian nan lupo, bukan nak manuduah indak, eh. Cuma sabagian ado nan lupo. Sudah lah dibuek rumah rancak-rancak, kok lah tacampak awak umpamo kan, majalah balaki san capek, kana-kana juo lah jaso karambia kan. Kok ado umpamo nak, mak rumah kan umpamo dah, anggap sajo karambia. Mak rumah kok manggok den umpamo, jan mak rumah capek san tu sanak, mak rumah suruah cari laki. Iyo, iyo, iyo. Suruah carai. Iyo. Jan gampang-gampang ka itu, San. Iyo. Kan, iyo, kana ajo lah jaso karambia. Iyo. Ah, kok ado umpamo tanah tabali ciek jo duo, kato badoa, kok nyampang mati si karambia kan kana ajo lah. Jo doa. Karambia, karambia nan ma ka? Yo danga lalu. Kok nyampang carai umpamo ndak jaso karambia dek kana juo lah. Jadi arti katonyo. Si karambia ko lah santan tu lah kan. Eh, kok dapek ilmu karambia so makin gaek samakin santan mah. Makin baminyak, ya. Ah, makin baminyak kalau karambia ko mah. Ganas. Jadi arti katonyo, kok ndak ado jaso karambia kan ndak tajadi sado. Cubolah abuih san. Kok ndak abuih pisang. Iyo, betul, betul. Kok ndak ado karambia. Iyo nah, ado kato-kato. Onde-onde lah jadi dibuek. Sipuluak dibuek doh ndak. Ah, sipuluak dia diaduak tu kan udah apo. Kan pakai karambia ajo beko tu, onde-onde. Ndak onde-onde karambia, jarang onde-onde juo ndak namo. Jadi kanalah jaso karambia nah. Jadi untuak salanjuiknyo bukan ambo manunjuak maajari, hanyo celoteh kami baburu duduak-duduak di tampek kami, di Kalumpang. Yo, kok ado tagisia jak ka naiak, talantuang jak ka turun, umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang, ha, kami hanyo celoteh-celoteh dan mancari hiburan dunsanak. Jadi, maklum tantang itu, kok ado nan tasingguang, bukan baniat disengajo untuk menyingguang, cuma kami hanyo sekadar hiburan. Ya, sekian dan terima kasih. Sekironyo ado kesalahan kami. Cerita ini ada fiktif. Nah, cerita ini adalah cerita hiburan kami baburu, ya, dan masyarakat sekitarnyo. Dan indak baniat untuk menyinggung masyarakat dan perasaan masyarakat, cuma hanyo sekedar hobi bagurau, ya. Kami hanyo sabagurau dengan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sempat je. Yo, dunsanak, tentang adegan lawak ambo tadi, mohon kapado dunsanak, yo, tolong subscribe, like, share, serta tekan lonceng, dunsanak, dan semoga dunsanak terhibur pulo andaknyo. Sekian dan terima kasih.